agus inis lína tá Darach ó Tuairisg Stiúrthóir na Cúla4 Fíbín a Darach fáilte go dtí an chlár. Gur míle mád, ce bhfuil si bar fad. Go maigad. A Darach thuí deagháil leat chun an tagrah seo dhéanamh nniu choirthe chun caint faoin ócáid mhór a méar siúil ar an sathair an seo dar bannam an mbeidh fit a cahar. Sulla leabharíonn muid faoi sin a Darach, an féidir leat a insin dar néistóirí sé sin dóibh siúd nach bhfuil ar an nólas faoi céhíad Fíbín seo agus faoi chunastá gáirí libh ón amina bunaíoch sibh? Ó, gur maithid, well, ceist na cuireúirm le fada agus bhrásásta sin na dagart. Go bunasach bunú muid fiche 2003 go mnisceilt muid fiche 1 bliain ar a bhód am léana. Agus mar éon le éoncholacht ghlacham na tíir seo gailgan ó béirle bín thós seall agus hí seall. Bunú muid mar cholacht díirech chun drámaíoch go ordchaid an go Cruinniú chud ar fáil, agus tíir mar bhí muide a go leachs na blianta agus aon duine go na héisteoirí tá an sin beidir chonig drama Fíbín. Tá réimse éagsúil ísgrúpan na táid díir ó hí ó bunscoileanna, meánscoileanna, déagóirí agus sosfiú an cabhar chráma go Cruinniú fásta. Nó faoi fiche 5 sin nach chuí tá muide brandhid ó híomh ar loch féchnaí, so de réir mar bhí muide fás hí na drámaí ag fás freisin. Léironn muid tuairim is, well, idir cahar a brahar mainu idir car agus an blian smúrin muid na gáléirú déag néim blian amháin sin fiche hían rinne muid sin. So bín réimse Harbheith éagsúil Harbheith leathan agus le 3 blian an os an sin tá muid mar agus go privilege a ide a bheith mar cólach cónaithe san áirclann náisiúnta na Gaeilge sa Taibhhearc agus cruisteach an sin muid chun bora a chur faoin Taibhhearc agus Creidim go láidir gúil se sin dinta agus gúil muidir críochnú ag dearna bliana seo sa Taibhhearc gúil réanú in an gan Taibhhearc agus muoinú bráfáte go bun taire, so tá masú go mór go mé bora faoi rámíocht na Gaeilge faoi éad a beidir. Tá an bhá dhéanamh goibh. Ní raibh mé riamh sa Taibhhearc ach ceapan go sé ionach go bhfuil a lehéad organmh in éireann, you know? Tá sé ionach, yeah, agus I mean is furig na bheile stair cinná fadhaí ó híomh bunú a 9:58 ach tá sé feimimiú ó chuin agus tá ionach a bheith páirteach sa scéal sin. Agus aon duine as cahar na Gaillimhe nó sa gundé chuide tá bainteach cínteach go sa Taibhhearc go háirid ó híomh na Gaeilge agus bheith gamracht na nolig. So sin an chuí hanig me héanríd, so sin an bonús a siúr ar fad. Okay, agus bei ócáid ar siúil ar an sathair an seo i gcuibh a gáir le Cúla4, an féidir níos mó ólas a thuirstom faoi Darach? Cínte, go bunúsach siirta an tá féile go agrain, féile aon láháin go ddíri ar Gaeilge agus na Gaeltachtaí, agus be se anchosa le cinál féile beidir Pirmach ag tiismóí agus daoine fásta nó daoine faoi cearcha 5 beidir ó híomh electric picnic agus the trip to tip agus an léidir sin ar fad. So bei ceálan ach an nudstoi tá éagsú faoin bhéile sena go mé mai algar Cruinniú an óga tá sé lugd agus tá béim a Harbheith láidir ar a grochaíoch agus deis a hort go Cruinniú a bheith crothú. Chábhrí sin chuilerud tá tarlú be ceardlan na baint leis. So tá circus luite ar a glár mar hampla ach be ceardlan circus a tarlú chumá. Be graffiti a dhéine ar a lá, but be deisiag daoine agus be ceardlan hóp conas graffiti dhéine. Agus is deise agus rud a hasúin a chrothú na deis go meach ag daoine tíocht agus rudí bhríá beidir nach gapach se mach aon deise go bíomh dhéine mar hampla nar bhí mise óg níor aon deise an ráí de graffiti dhéine agus tá sé táhachtach inis go mé deis ag daoine tuairt faoi sin agus beganín graffiti dhéine ar a lá. Bei ceolán, bei skillen na gabbaracht a tarlú, bei ranganí dansa, ranganí gitar, ranganí alín ar nói.
So tá réimse léir mór imachtaí an agus stoi ruta táhachtach freisin na ghfuil an lá agus cruinniú nó go náisiúnta agus dínta ruda stoi cartam camerará ghfuil léhéidein sa tír níos am léintír down bhfuil lá bhfuil an stoi an rialtas tíhirgó céad fan géad ó híomh crochiach agus daoine óga ach lá cruinniú tra díri náid go dtí 8 milliúna déag agus tá féile seo a hain díri náid go dtí 8 déag agus tá lábriste sos na trícha dein agus an bailchas éascail a cruinniú na réamhscoil, bonscoil agus meánscoil agus sinna stoi na trí slátannaí éagsúil a mé deise daoine tíocht ag rud agus be clásar a chuir leis an trúna sin le trad réamh tá duna obair Harcían faoi lár agus na déagóirí béach céad trad réamh so tá sé sinna chur clásar leis an trúna. So be sé ar siúil an híine gur maidin go dtí deachlog san níe an seo a go mar ar a 5 agus tá deise cholána hiocht ag rud ní lá nach chlárú cruinniú na nóg agus cuatú a moffiche cehead agus be sé tá sé anéiscas tá sé go hamlan sír naisce. Yes, just we have a con agro. Just a cool cashel gone free. And I shot and cave lean the will an old card shot or siúil le Darach. Shall in Chévlíon Rochatarlu, yeah. Shall in Chéadú Rochatarlu. Nira Mars Gohundul, Kegul Kolach Drámiochtain, Ta Kolach Telefisha aga in freshen. Agus Gohundul bin with the Imocht die Telefisha, ach Shadan Chévlíon will Imocht Boga Yanain. Okay, I guess I will make a card conra go will on Eile show on non law show there her faoistí agus déagóirí an ghailteach a hire. Well, tá sé dírir an ghailteach éan le gailgiú is imocht go thomlann trí gailge bheits an. So éan na tá déile leis an pobl be gailge cup na Cardlan na daoine tá díal bethe beidir an lá agus sin an téan costas ar daoine ma tá sé de gar scalog an de cinnte ach be gailge chollach an a be a tá déile leis an pobl agus so níl sé cé go se loní san gailtecht níl sé go ddíireach go muintir na gailtecht a be daoine an tásúlam ó tímo gan na gailtecht agus míle fáiltrúb. Okay, and we'll figure with an size lean páistí agus déagóirí a héann sibh a bheith freastal ar Darach? Well, stoit mu díú míle ráchéad mar sin. Oh, sin go híntaach, yeah. Ma tháinig mé Greengaff ar na man hoisiad agus Greengaff de páistí ága agus bhí timpeall céad páistí sa Greengaff so tá cap mé go mé an sort líon sin an ach sin go híntaach. No, is féile mór a bheits an agus be go leor pobl an agus má héin na héisteoirí ar chlár ar cruinniú nóg a muffiche cehead. Feice siad an chlár imachtaí tán agus tá iirecht mhórdan tá híomh an chlár agus na himachtaí éagsúla tá ar fáil. Okay, agus bhfuil mé ceart chunrá go bhfuil sibh ag agóid i gcóir le Cúla4? Tá an ceartad, tá bainte Cúla4 siad ar fortíí tán tá sé muoine ag rinn na gailteachta agus chrí cruinniú na nóg nó effic an aire éidir dánach agus tá baint mhór ag Cúla4 leis agus tá an rimedarn a bheith oberlóg mar tá siad cumasach. An mé Cúla4 créad na hócáid ar heilifí sin capit an liscos? Well, ní bhéh siad bhfuil bé cinnte PC nuachta an agus bé go leor le feiceáil ar na meán hóisiilta ar an lá a hain ach támuid agus gurmadasachta me bhharú támuid in na chlár telefís ar an lá agus bé sé sinna go amach an saran dar géan. So bé daoine nach chuir airlób híoch bé blaise acu gona stoi an talan agus na daoine éagsúla tá ag go bhféile le feiceáil ar chlár telefíse an teachtan dar géan. Okay, Darach, bhí sé just cáin seo a radio nniu an chéadlár. Ceapan gur thugtar é machanna ach just chun bheith cinnte. Sular imíonn tú an féid a sóní teagháil a thuirte amach dar néistóirí ar an seans go mé simig roiinte cú nó lena páistí nó déagóirí freastal ar an ócáid? Cinnte, má héan aon duine ag cruinniú na nóg ghlacannas gur .ie tá cruinniú nóg.ie / a mo fiche cehead AMUIGH fiche cehead agus be siad ná na sonraí ar fad an sin. Nú má chuirtín siad a mo fiche cehead i Google
tuair sé chomh fada le ólasú leanach Cruinniú na nóg agus trí sin betan an chlárú. Agus bei sé lunathe I mbaile na hán mé. Bei sé mbaile na hán am líana tásúla gin ag brathair cechinnéadú leis am líana go méid deisian a thuirt ag gaeltachtaí eile an bhliain seo thugann beidir ó thua nó ó dheas béle feiceáil a brathair cechinnéadú linn am líana ach tá muid súil gur féile a bheits leanúnach agus go méid bog a thart mór himpeall na tíide. An méid sé lunathe campus TG4 agus Cúla4 Bei sé tá sé loní tras na bhóthir bhaid campus TG4 ní bheith sé TG4 ní len spásig na clétar ach tá garí bra trasna park mór trasna bhóthirhób go dtíhann Siúil Fíbín Media so tá bé muid a dhéanann sin. So tá sé bheith siúil go méid sé siúil an bhríte ann agus amach an seo freisin, se? Go ddíireach tásúlainn, brathair cechinnéadú leis am líana ar nói agus an taobh agus an eisiolalas an muid.